Nchego nkoro kwa Nixon Ondimu mugeni kurumenyenya sub location Nyansiongo location. Aiga sentene ine igontene ine endani ya Menyenya dam. Edani mwe ya Menyenya ngokorere ogokonyo ukonge se community etana inega. Menyenya High School amache no akorwa gendororo. Nyansiongo Tea Factory amache no akorwa gendororo. With the surrounding neighbors no bakonyora machega. Chiombe chia Nyansiongo na isoge no chikunywa machega. As from 1965 tu achetega endani na betigarete ko buna yarenge na na botonyiro che buna yarenge. Amachika bekirwe emetesimekirangene nechi damu especially blue gum erusigwo. Abantu mbabasa korema area catchment ye dam. Lakini bone yega karoto gweta yabeire megondo bachakire korema ntumanyeti mbarabi bakorema n'abanyene chiombe bakonyonsiga bona machaya anytime embulera atuyeli nino senge nchare miru na bora nyole damu ye ekonganya community ya Chandekire bone gendo kiare gokorwa no korende damu ye na machiko abantu ba environment abantu banema baike barigereri bakonya abantu be community ye neke negendo kiarenge under a property ya settlement aba bagorete enseye nabwo abanyene bainiareti idamu echi bona aba bakorema we don't know mbarabi naende ntumanyetie kerenga kiabo nkereki bono kogani kwo gosaba ntugo tugweneta korore damu eteneneru nabaremi nyene abo bateneine muna community ye damu kenga gwetani ayo tingu kwana na banda atebe goikira igo damu ne bwate committee ekonye guide bono committee ye temanyeti nganga kiabako Sabroni Nyamwange igona achire gaga sendani korobo kongbura sendani ekiagere ndani ege okonya abantu bonse pi bare surroundings nambe eme okonya abantu be factory amache kurwaiga ba kauchie factory ime na yanda gende secondary Menyenya na yanda gende kwende primary Menyenya na ende abantu bare surroundings chipi baba menyete community emenyete kituka around na barongo tumia bara macha na ndari yoka surrounding ngore ndabara chiombe banyu chanyu amachega chindani echi igachi achete etwa chinyorete ga setras patoete igo bondo sagu jitiga echi ko ba graft enkon no grabbing bako kore ekiara korimo bro kabriye igo yetagete mukorangiria community ya itaba mwama ya korima mbabu ati power chiokorima endani is a big mistake monto environment ye amangana yo chindani ne bintu binde abwana to take action ikiare it's a big mistake endani ekoremwa amacha gotrimbo kaere aonsipi community intutura sabe iyera magonto manene igo nakie ngote na moteke action amangana ya akanyike asitukuri rero biamana ntawa kore mugaso igoro nechi bakorenta baremi na botuko na bacha korora korata barenta chiranda babeka chiranda chiko be kuroche mbere chiko itachia awa animals kali chiko nywa machega is a big mistake community nande Jones bi koera igana magoso maite igonto twara ndani nonye nake sabreta ngoro corona de seko yo nyange nende seto no erega matongo endani ne yaito na egento rango sabankalina tiga amangana ndani ebe protected because ndani is asaya abantu bako grab na wansa kolema go encroach is a riparian land. A riparian land is a protected area. Ekere protected area titakiri monto ni bwezi ko grab go so koraki wansa kolema ororo without the authority of the community. Nchibone ntango tankali na ki ba watu chisi society kuruna tu akinire ntu anya kora society chikubuto rugaiga. This is the first time to abantu bako buto chisi society nande mbakana tu within the county government na serikali ya bakana batike kole magari. Why do omonta ko insist ne chinguruna adate kole magari kama ete na kiokani una site tatakiri kole ma. Igotabwati ili motive ya kata tongote wanekega. Endani ya ruturu what weeds cha ruturu ndani ime. Chirichinga chiasi chitete chikora spread chisali amacha chikore elina machaere elina banta bakore bata bagira bwe ndani ngo sabana eserikali tigaito konye ndani yaito endreko mna yarenge anyene metere twesi mekuye kienyeji na chibambu chisimekuga iga elinde ndani tonya kwenye protect mbia mono. My name is Marietane. Marietane.
Marieta Nengoroku, Engineer, Honorable Engineer George Mogire. Egono mukacho ga menyenya damu Nyansiongo. Otokorora mikanga abantu baito. Twararire mono. Twararire amato. Twarurwa marimo ite ye society twaerire. Etokorora mikanga damu yaite teonori damu teonori source. Abantu baito bategemete. Murabona Nyansiongo factory ebwata barimi 100,000. Iyue gutumia amacha Nyansiongo na Nyansiongo factory ya korabya mono asamana y'oburimi in Western region. Abana baitu bechi school bare 2000 menyenya high school. Iyue korabya gutumia amacha menya damu. Menya primary St Joseph bechi school jonsi pichi tutanene. Abantu ba be community ya ito. Bakorisi chomba mwana muri chomba chikorisi bujagaiga. Abantu baitu nabo sibiri chianga kereke ntekemo. Baudwa saye damu abantu baitu bakurunga grandi grapas. Iyo kurunga menya society. Yarira amaremo yonsi ipi yakorire. Bakubwatana n'abantu banyamira land settlement. Bakochiba batebya abantu banyansyo baba menya society ngachimuriya amaremo asa gutoka mochiche to baro torosida ito titi to bagento mukora bwintebyo. Bona abantu aba bamenya society bali amaremo bakorire. Bona edamu yito konyene tutamete menya damu na bachira barosi chida ito titi bagirapiri. Bamingo yoni bali. Babire bakora chidamu chiri cyo bagoni amaremo society bakorire. Abantu aba ntuba digete miremo society amenya. Terawa workers. Tobege to bisi baikira bona se bakubwata bakoni amaremo patari to tebya. Ndabona baondi yo buro mobwe satu namuro chobore mira ari gocha chobore mire. Mbariko to tene kin tuoni yo bure mobo. Edamu yemenya mambi muna bale mire bona mambi ko bakokere. Erinino ya chire. Yaba wire edamu yemaite mambi yaitira abantu mata abantu chiri bugata kata. Abantu akere bacho sati sabo tuko ba mura chira ndapu. Rocha oite sasati. Egere yome. Lakini bono yaikire Nyasaye bwanchire twangira abantu by'evyombo vya apart totenga ki motokonye. Bone to sabaiga. Serikali county government ya Nyamira. Irarire tamato. Eboke etokonya marema kuri gubora bugaiga etokonya marema etokonyira marema burabu. Nare to sabaiga. To sabe omweshimiwa William Samoei Ruto. Aintafini ne serikali no mukonyo gachawa digati. Atokonye bacha bintafini batokonya marema itogaiga tokonya abantu baito baburabu. Ese njo marema oni wakodu. Bono igongo sabanga mbiamono evyombo vya apali motobwatesie. Serikali yaite nene tubwatesie tokonye chindo chiche without this water menya dam nchirete turanyara gokonya situation yaito ya burabu. Serikali yaite tubwatesie county government abantu baito mochamo tukwanamo tokonye chindo chiche tu burabu. Hata wese from chindo chiche burabu tubwate na rege tuketura there's no source of water. Ndabona factory ya Nyansiongo ya tangana west left region ya korabya. Amachana le gutumia. Yasia machani amaya ayokore tera bali 100,000 income. School yetu yamenya secondary ya korabya. Menya primary pia. Abantu abakore bya amaje bautumia ne source tisone source. Bona abantu bachire grapas land grapas. Bakira batawira balimira asaya asa basa di environment. Eto sawa abantu ba environment ase babita. Abantu